сҩызцәа, сара сануп, хҩык ахшара срануп, хҩык амаҭацәа сымоуп, сшәыҳәоит, иҟалозар, иахьа ҳара ҳразҟы ишәыӡбо иахәҭаны ишәыӡбарц азыҳәаны. Ҳара гәаҟра иалҵыз 30 шықәса иҵит, ушьҭа ҭынч нхара ҳмоуит, сшәыҳәоит, иҟалозар, аспикер раԥхьа унагыланы, иҟалозар суҳәоит, иҟалозар суҳәоит, Анцәа дыҟазар, ҳахәыҷқәа рымчала иааргаз абри аибашьраҿы аиааира ишәымҟьашьын ршьа, адгьыл адамраҿы иаашәмырҳәын, иҟашәымҵан ажәлар ирҭахым. Иҟалозар, мап ацәышәкы, иқәыжәга зынӡа абри, зынӡакгьы убри аӡбахә ала уаҳа ҳаизыжәымгарц азыҳәаны. Шәаангыл, шәҽаанышәкыл, анахьгьы игылоу ажәлар ҳаҷкәынцәа роуп, арахьгьы ҳара ҳауп. Сара исҭахым иахьа дызусҭазаалак аӡәы ишьа каҭәарц азыҳәаны, убри азыҳәаны игәымыхь ҳкылшәымган, шәҽаанышәкыл, шәара шәыгәра ганы, ҳара ҳҿахәы шәҳәозар, азакәан ҟашәҵоит ҳәа ҳакәын ҳазԥшыз, аха даҽакала аамҭа ҟалеит, иазхазаат шьҭа абри Аԥсынра аиҿыхарақәа, иаҳҭахуп ҭынч нхара, ҳхәыҷқәа ҳааӡарц азы, ҳмаҭацәа даҽа 20 шықәса рышьҭахь абри еиԥш иҟоу ҳакәшаны имгыларц азыҳәаны, уахынла имацәоу анацәа, ҽынла имтәоу анацәа агәаҟра ҳҭашәмыргылан, иаанышәкыл абри аиқәшаҳаҭра, сшәыҳәоит, иҟалозар, иаанышәкыл, иаанышәкыл, нагӡара ақәзааит Аԥсны, нагӡара ақәзааит аԥсҭазаара бзиа Аԥсны, Аԥсны жәлар рзыҳәаны. Интернациональной Абхазии и добровольцев, которые в самый день Победы. Прошу, это я понимаю всё в ситуацию. Нет, ну, успокаивать не надо, и не надо это сейчас, здесь же есть определённо, почему люди стоят же, правильно? У нас сегодня сессия не состоялась, за повестку недостаточно голосов было, 13 человек проголосовало. Соответственно, ну, вот так получилось. Я ещё раз говорю, на сессии сегодня присутствовал 21 человек. Ну, где остальные, я вам сказать не могу. Кто был, ещё раз говорю, кто был на сессии, вот, я вам говорю, 21 человек. Всё. Ора, сюда их привезите. Ой, сколько, блядь. Я никого привозить сюда не могу. Я сегодня присутствовал. Сессию проголосуйте против, или вы отсюда не выйдете вместе с депутатами. Будут сидеть там. Дезертир! Дезертир!